Bubagerani nekol mabay tipra hayok nay Bubagerani hamjang mabay tipra sayong nay Bubagerani nekol mabay tipra hayong nay Bubagerani hamjang mabay tipra sayong nay Bubaga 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 Bubagerani nekol mabay tipra hayong nay Bubagerani hamjang mabay tipra sayong nay Mudur taang bayti sini toparo Hansani marino sebenata naji Mudur taang bayti sini toparo Hansani marino sebenata naji Bobo kaha bobo hamya sak sak say manay horta loklay di Bobo kaha bobo hamya sak sak say manay horta baklay di Bubagerani nekol mabay tipra hayong nay Bubagerani hamjang mabay tipra sayong nay Bubaga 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 Norok tini bai je mohai ke nok thangai Bubagerani kok mane phaile chong mariwo keplak khlaimai sal bosong ka mohai ke berlai mane tini जों तिनि बाय 6-7 दिन गुरक लायजाक जों सिनि महाराजानि हामजाक मानि मानि कक न पिरनानि बागै जों तिनि अरो जों आजारिपारा सुमन्तपारा तार बयरा बिल जों तिनि काबार खायनानि हिन दङ जों जे थांमानसाक सिनि महाराजानि कक न पिरै जों थालायनानि हिनि तिनि नंखौ लायजाक हामबाय nok tini je oroni okamini okra sakra malai nok ba nung bukhar kha bhai ma thangsa अबो तो जों आसक दिन गुरक गई दं मानि नुकुरक तो साव सिनि बुबाग्रानो जों मलास नायनाय हिनि बुजक लायखा ब्रक बसाव आव नायलायनाय हिनि जों बरकनि रिएक्शन तो जों काहाम न मानु ताक पजन्त आसा खायो सिनि बुबाग्रानो जों जिति नाय हिनि बायनि सिनि मुंगे आं 26 आश्रामबारि ब्लक कमिटिनि सेक्रेटारि मितु देबबर्मा तेसिनरो फाइ मानजाखा सिनि 26 आश्रामबारि ब्लकनि मेम्बार समीर देबबर्मा तारपरे सिनिरो वाइटीएफ नि टीडब्ल्यूएफ नि तारपरे सिनि खयजुनालनि भाइस चेयारमेन साथिनि साबजुनालनि चेयारमेन सुभाष जत फाइ मालाय मानजाक जागोन nok tinoro bosorong na jaw tini jor family mo जों तिनिरो 150 200 ओंगै थांगोना हामबाय बाय